dương đi dâm phí thân âm cực dạng để dương ai trả bán. Cứ trời đăng thả, cả nà dương chư quáo, thân âm vì trời rồi biết chi bá trời chạy tới chi phí xâm náy cứ thả. Rồi biết đại kì thơ áo việc bắt chư quá bê là việc chư rùi hài. Cứ thả đôi, dương thả đôi lưu con dương, thả dương tốt việc cầm ai việc จับอะเปิ้ลได้ไปจับชื่อตามเพลียมนั้นยิงถือไม้เล็บทําให้บาดนั้นไอ้ថ្ងៃที่1ថ្ងៃที่2គឺថាเปิ้ลได้เวไอ้บาดហើយนั้นปន្តែเวอาสาตลอดรื้อตลอดมาវិញยิงถือปลาทน้ําដើម្បីការពារដើម្បីបង្ការកុំឲ្យថ្នាំនឹងកុំឲ្យជំងឺនឹងរื้อตลอดមកវិញយើងនិយាយពីរឿងហ្នឹងបាទចំពោះថ្នាំ ជាទូទៅគឺថាថ្នាំសម្រាប់ឈឺដូចជាអាស្ពីរីនឬក៏អាសេតាមីណូហ្វែនឬក៏ប៉ារ៉ាសេតាមុលជាដើមហ្នឹងគឺប្រើជាទូទៅទាំងអស់ទាំងបីក្រុមហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនចំពោះអ្នកដែលជំងឺដែលគេហៅថាជំងឺប្រកាំងគឺជាជំងឺដែលច្រើនជាងគេប្រកាំងហ្នឹងគឺថាឈឺក្បាលមកជាហៀងមកជាងក្បាលហើយលក្ខណៈសំខាន់កម្ពុជាប្រកាំងហ្នឹងគឺថាមានថ្នាំពិសេស ថ្នាំពិសេសសម្រាប់ប្រើសម្រាប់តែជំងឺប្រកាំងនឹងតែម្ដងជាថ្នាំនឹងមានថ្នាំច្រើនយ៉ាងប៉ុន្តែថ្នាំចំនួន3មុខដែលខ្ញុំនឹងលើកយកមកនិយាយគឺមួយគេហៅថាស៊ូម៉ាត្រិបតាន់ឬក៏ហៅថាអៃមេត្រិកតាមលក់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកថ្នាំមួយទៀតឈ្មោះគេហៅថាហ្សូមីត្រិបតាន់ឬក៏ហ្សូមិកហើយនឹងថ្នាំមួយទៀតគេហៅថាម៉ាក់សល ឯថ្នាំទាំងបីហ្នឹងយើងខ្ញុំនឹងយកមកនិយាយឲ្យបានមកចត់បាទដើម្បីឲ្យយល់របៀបប្រើថ្នាំទាំងអស់ហ្នឹងនេះជារបៀបដែលខ្ញុំត្រូវនិយាយនៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយចំណុចមួយទៀតគឺខ្ញុំនឹងឆ្លើយចំពោះសំណួររបស់អ្នកសួរម្នាក់ដែលមានសារៈសំខាន់គឺថាឈឺក្បាលនៅពេលដែលត្រូវកម្ដៅក្តៅដោយសារឲ្យបាញ់កម្ដៅហាលសក់ឬក៏ឬក៏ ដល់ចេញទៅខាងក្រៅកដាថ្ងៃធ្វើឲ្យឈឺក្បាលពីព្រោះមានច្រើនគ្នាដែរដែលកាត់ជំងឺហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមដំបូងអំពីរបៀបដែលយើងចែកទៅជាជំងឺរបៀបប្រើថ្នាំរបៀបប្រើថ្នាំហ្នឹងដូចជាថាប្រើថ្នាំដើម្បីជាធ្វើឲ្យបាត់ឈឺប្រើថ្នាំធ្វើឲ្យបាត់ឈឺហ្នឹងគឺថាថ្នាំដែល ធម្មតាហ្នឹងដូចជាអាស្ពីរីនដូចជាអាសេប៉ាមីណូហ្វែនឬក៏គេហៅថាថាឡាណូលឬក៏ប៉ារ៉ាសេតាមុលថ្នាំហ្នឹងគឺថាអាចប្រើបានបើសិនជាឈឺក្បាលហ្នឹងវាតិចៗល្មមៗប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាអញ្ចឹងចំណុចមួយសំខាន់គឺថាកាលណាយើងប្រើថ្នាំទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាតើតែប្រើឲ្យដូសវាខ្ពស់កម្រិតខ្ពស់បំផុតយើងកុំប្រើឲ្យដូសទាបបាទដូចថាឲ្យ ហើយថាឡាណូលដូចជាអាសេតាមីណូហ្វែននឹងគឺថាត្រូវប្រើអីប្រាំរយមីលីក្រាមពីរគ្រាប់ម្ដងគឺថាដល់មកពាន់មីលីក្រាមបើយើងប្រើតិចពេកវាគ្មានប្រសិទ្ធភាពហើយយើងបន្ថែមម្ដងទៀតវាមិនសូវមានប្រសិទ្ធភាពតរដាក់ម្ដងឲ្យខ្លាំងតែម្ដងទើបវាមានប្រសិទ្ធភាពជាងហើយប៉ុន្តែយើងចំណុចមួយទៀតដែលយើងត្រូវដឹងថាចំពោះថ្នាំដែលយើងប្រើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងដូចជាអាស្ពីរីនដូចជាថាឡាណូលឬក៏អាដវីលអាប៊ូប្រូហ្វែនជាដ
lên lên miền ấy bị sạt thiệt tiệt nếu cứ tham máu thì khởi xoắm bả nâng trơ đăng là biến đằng cả na nẹt na đại trơ cá phá tham lướt pi ấy bầm buôn đón con ông mà khai bả cứ thả pi bay đón mà tết lướt pi pi bay đón cứ trơ trơ phá cầm vị thị xây thiệt tiệt miền tham xây thiệt tiệt là trơ phá cứ chỉ biết cứ tham kia ta ấy tricyclic anti-depression សម្រាប់ប្រើខាងជំងឺប្រសាទហ្នឹងគឺត្រូវប្រើថ្នាំហ្នឹងដើម្បីឲ្យជួយបានបាទលោកលោកចាំដឹកចំណុចនេះជាចំណុចសំខាន់មួយហើយនៅពេលនេះយើងមានប្រិមត្តម្នាក់ដែលកំពុងរងចាំគឺអ្នកស្រីច័ន្ទថនមកពីខេត្តកំពង់ធំអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីច័ន្ទថនបាទ ចាជម្រាបសួរលោកជាអ្នកសម្របសម្រួលហើយនឹងជម្រាបសួរលោកវិចិត្រដឹកតាំងវិញផងបាទចាសូមអញ្ជើញបាទចាអឺ
bóng nhâm thuần ở trong đi dây tư thì người nhâm tích ba đấy luôn bây giờ cầm chơi mà cầm chơi không ba bóng nhâm nó khi chưa được làm ta đêm ngày khác khi làng hay rán lụa tiền hay ở bây giờ mà khi chân tới tư duyên dây ta vừa gặp được ấy chứ rán không làm cho ạp thiền chạy thì được nhà đang máu hay không cần ạp thiền nâng và là ạp thiền hay nhâm nhâm chậm đang nhâm khi chưa được vào máu ta ạp nhâm thiền này hay nhâm thả ta mọt tiết gọi nhâm thiền lại tập mọt nó so su để phân tái dịch ạp thiền thì thường nhà đang máu chứ hay lâu chậm được hay ở nhâm chậm xưa ta tao ở từ người bọn nhâm đang chơi từ người một thời ấy hay từ kia ba đời năm ở vậy thì là hai dùng phải cam kia vậy thì là lâu chậm được bà nâng khi hào thà ai lạc khả nạ bà miên bà, khi hào thà aura. Aura nâng cứ tràn tà miên cả nơi nè, đàl miên chìm ngư chư kha ba là biếp bà căng bà. Biếp bà căng phía tràn này aura nâng có lạc khả nạ bà miên nâng. Phía tràn tà miên đầy thà dương thư ai sngáp rư bầm chân tế vì thư ai lùng ngôi đi ở cầm lang là thái và em chẳng thấy biết vừa ở dương bệnh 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 không phải bà bệnh bệnh không phải nắng vía khơi bệnh bệnh nắng đôi chiêm miên phượng đôi chân máu đôi tham nhàn na nhưng bà rồi còn miên rúp hiệp xem xem về chân không phải bà dương nắng cứ tha nẹt vì chân máu khó cái này nẹt khác thứ tha thông khẩn đôi cái sú đột nhẫn rư bầm chẳng tế nạc lát thông cần chạp rư thông cần chiếm cứ thà ní chia biếp phẩm miên bà bởi đối chứ bà càng là dương nạc đại chư chồng ngư bà càng nâng thì chả là muốn nâng chư kỳ ba mẹn tên nâng cứ thà miên phẩm miên nâng chênh ní chia lạc nàm giáng đại chua dương có chua dương có bán bí bố thà càng là dương chênh rô phẩm miên lạc nàm phẩm miên máu dương thơ lê thân nam phẩm bà là dưới lấy tháng năm khăn ông phê đại về chênh phổ miến muốn nâng về chư các bà nâng khi thơ vì ách miến tự sất tập kháng chiến bà. Bà lô lục chạm đất về lệ tháng năm nâng cứ lệ tháng năm aspirin rồi hẳn mạnh đá bà lô lục chạm bàn về bộ phê môn nâng bà. Bà sân chê dương chư các bà nâng về sra lệ thơ vì mình chỉ thông ngôn bà mán. Bà sân này lệ aspirin tới trớ cứ thơ dương lệ aspirin bàn. Bọn tên tháng năm nâng về tràn giang khóc khóc nè. Nè khá trớ lếp aspirin trớ. Nè khá lếp Tylenol, rồi có paracetamol, rồi có acetaminophen trớ. Nè khá lếp ibuprofen, rồi có Advil, rồi có Aleve. Tham nào mỗi cả bạn nè. Ôi ta tham nâng tư trớ. Bởi ta trớ đăng mà giảng tiết thạp. Cả này dừng lếp tham nâng. Bởi xanh chỉ dừng lếp đôi tham mà không mà tích mà đón ấy mình ấy đấy bà bây giờ khi nào mà tết bay buôn đón nâng cứ thay tràn về hái nâng từ rồi tháng năm bị xe năm bị xe đã tháng năm sầm rập tụp cùng sầm rập bằng ca sầm rập bằng ca nâng đôi chiều tháng năm amitriptyline rồi cả elavil nâng chờ đám bay cùng ao vía xoam bà bởi mình chẳng thấy vía xoam ấy bà tháng năm ná cả bạn này nâng bớt sân chia chung ngư nâng về sờ bớt sai bớt sân chung ngư nâng về thôn thôn chiều nâng cứ thay từ lấy tháng năm bị xe nam phía sẽ cứ buộc tham nam để khi ông này về mà những cứ tham nam được chia su ma trượt tán để về trả tiền kế para nơi cái để cái miền bắc sơ miền này bị chia prey phía chia kế cứ su ma trượt tán rồi có imitrek imitrek nâng nơi chia tham nam american bà và tân chia tham nam parang cái miền tham mà giang cái chữ immigrant tham nam còn tại khi ông dương đam bay sờ nóc đam bay cầm ở miền ca chở lõm cứ tham dương trăm chữ mu chỉ xa về thiết đam tới việc sản học chiến để thả sumatritan hay cái này dừng mơ tới khả năng nâng dừng rốt xa về thiết đam xa về thiết đam khởi đại chúng mua thả sumatritan nâng cái ta nằm nâng ở đây cái bà nơi xong đấy cái hạ thở im thật cái ta cái ai bà đòi lếp của bạn cái ai bà đòi hát cho khả năng chúng mua của bạn rồi có bật thun mệnh tên cái trời chạc được khám sử bài mà chạc được sử bài tớ miên thật sự thiết mệnh tên mà bà lục chạc đến nửa bên mình ở prầy mật mà nè tự rung chăm của bà tâm nhưng khó trong suy xung đồ mình tích khó bật chạc bật tích cái ta dương liếp thân nằm đôi thả paracetamol rồi mùi aspirin nâng cứ dương tự tinh nơi ở sát thang còn anh rồi mùi thở bị phía xa cho mùi lục rù bẹt môn sân môn nâng tự tinh thân nằm ở này bà thân nằm nâng bà sân dương người về thò mà đá dương ai tới tính luôn ai có bán nè mình chăm bạch thì bị cứu cho mùi cứu bè thế bố chú năm nâng bia mình
miền này cột trại còn đấy hay ba. Nơi đôi chia nơi xã rồi mấy cái lụa nơi tam xa thòm đá mình chạm bạch miền sẽ cái trên mình chia bị bè đấy còn tại bớt sân chia para năm bị xét đôi chia năm sumatran được gọi emetrek nữa to tại bè cái trên màu cái trên sầm bớt ói từ những tình bạn bản chứng minh ta những việc năm những gì việc chúng ta về miền bảy hà sơn sơn tiếp bây giờ những para năm nào mà bản chứng minh ta bớt sân chia đôi ta đặt năm đôi ta para thằng một bát bạn từ họ bệt đam bị giờ tham bị bệt đam rồi para tham là thòm đá nưng tu aspirin rồi có Tylenol paracetamol nưng sẵn với thay vì mình trời tới nưng dương trời tới từ họ bệt ở kia trên tham bị xét ở dương tham bị sầm bị xét sầm rap để chữa qua bạc căng nưng tại mình đòn bạn sầm một con bệt bạn kia trên bạn và sầm một con là lục chạm được bạn mình chạm rồi nấy hơi ở nơi bên nấy ở lực miên nẹt sậy sầm mệt mực bị phun bơi và sầm chơi nẹt sậy ចាំជិះទៅសួរលោកជំនិតឲ្យនឹងលោកសម្រាប់ខ្ញុំមានជំនុំបញ្ហាសុខភាពធ្ងន់ធ្ងរឥឡូវនេះខ្ញុំបបញ្ញាស័យអាចជួយសង្ខេបជំនិតទីបាទខ្ញុំឈឺក្បាលខាងស្ដាំហើយខាងក្រោយនេះខាងក្រោយជិះទៅជិះនឹងហឹងទៅជិះហើយខ្ញុំប្រើថ្នាំបានតែអីពី ແກ່ພີ່ນ້ອງຍັງຕ້ອງຄືຕົກໄປຕາມສະໄວ້ບາດຕາມສະໄວ້ຂ້ອຍຍັງມີປັນຫາຂ້ອຍມີຕຶກນົມປ້າຍຂ້ອຍຍັງຈົ່ງຫໍງໃຫ້ຄືຈົ່ງຈັກອິນຊູລິນໃຫ້ຂ້ອຍມີຈຸດນຶງດຸດຊີມໃຫ້ຂ້ອຍມີຈຸດນຶງມີທາມປະເພດໃສ່ໃຫ້ມີເລີຍໂຣກດອກຕາຍໍດອກປາມລຽນແລະຂ້ອຍບານຜະລິດກາປີຄາຍ 1 ឆ្នាំគេអត់បានតែពីគេខ្ញុំតរប្រើឆ្នាំបាត់អត់ប្រើឆ្នាំគេអត់បានទេលោកគ្រូពេទ្យហើយក្នុងពោះខ្ញុំខាងស្ដាំហ្នឹងគឺឈឺជាប់ជំនិតហើយកពួនជើងខ្ញុំឈឺសាច់កពួនជើងហ្នឹងចាអញ្ចឹងចង់សួរថាមូលហេតុដែលខ្ញុំឈឺក្បាលហ្នឹងដោយសារបញ្ហាជំងឺខ្ញុំច្រើនហ្នឹងឬក៏ បញ្ហាដែលខ្ញុំមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមមានដូចឈាមមានជំងឺខ្លាំងសើខ្ញុំត្រូវការប្រើថ្នាំឬក៏ត្រូវការយ៉ាងម៉េចខ្លះលោកគ្រូពេទ្យសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រើខ្ញុំទៅពេទ្យហូបគេឲ្យខ្ញុំប្រើមួយទីវីតាមីនអឺមីទីនអឺហើយខ្ញុំចាក់អ៊ីនស៊ូលីនហើយមួយទៀតថ្នាំមួយទៀត បាទឆ្នាំមួយទៀតឆ្នាំឆ្លើមនឹងខ្ញុំលេខទី16រោចាមើលខ្លាចបីគ្របក្រោះបាយខ្ញុំមានសំណួរទៅប៉ុណ្្នឹងសូមលោកគ្រូមេត្តាជួយបាទបាទបាទខ្ញុំចាជួយបញ្ហាធ្ងន់ណាស់បាទបាទអរគុណបាទលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតបញ្ញាអាចជួយបន្ថែមបន្តិចជួយចំណុចនេះឃើញចំណុចសំខាន់មួយដែលខ្ញុំចង់សួរដែរគឺថាតើឈឺក្បាលនឹងអាចឈឺក្បាលខ្លួនឯងឬមួយវាតកតងជំងឺផ្សេងទៀតហើយមានប្រិមត្តមួយចំនួនតាម Facebook របស់យើងបានផ្ញើជាសំណួរមកឧទាហរណ៍ដូចជាថាតើដូចជាអ្នកនាងសុភៈបញ្ញាហ្នឹងបានសួរថាតើពេលគាត់នៅកម្ដៅថ្ងៃគាត់ប៉ះនឹងកម្ដៅថ្ងៃជាខ្លាំងគាត់មានអាការៈឈឺក្បាលតើវាមានស្ថានភាពអញ្ចឹងមួយទៀតឬដូចជាអ្នកមានម្នាក់ទៀតគាត់សួរអំពីអាឡឺជីតើការឈឺក្បាលហ្នឹងអាចទៅអាឡឺជីដែលអត់អញ្ចឹងមកលោកជាតិអាចជួយបន្ថែមចំណុចនេះថាតើដូចថាជំងឺហ្នឹងវាអាចជំងឺផ្សេងៗហើយដើម្បីយើងអាចព្យាបាលឲ្យត
bệnh hạ tràn và chúng ngữ chư khoa là biếp nâng cứ vì bà hai chị mình trẻ tông nâng chúng ngữ chư tràm nâng rư cò chúng ngữ tực nông bà em rư cò chúng ngữ lợi xung biệt chiếm đi cứ vì chia chúng ngữ để kể thà migraine thì hay rư cho bà căng nâng cứ thà lại cái nào bị xét cứ thà vì chư mà chỉ hiên các bà chiến các bạn nâng tăng bị mục đỏ cởi tam siết cá rồi có khang mục rồi cái lại chạm nâng có rồi có khang cởi cho cái lại có ấy là cái nào bị xét cứ thao cái nào vì muốn nâng chữ nâng bị chập miên vừa ở miên sân nhà bờ miên đôi dép nhom này dễ nhớ cứ thao về vừa ở ngáp rồi có vừa ở thùng khẩn rồi ấy xem tiếp rồi có vừa ở trên bờ lưới nâng nâng tham
và nông đặc là bao lục xây nắng phải chia mình ai từ tu tiên thân làm địch thay là nó nắng tràn tới mình bán đấy thì vừa về chạy trong nước làm mà cái nào làm cái nào dừng từ tu tiên thay là nó mình ai lấy pi pi gram cái nông mình ngày đấy pi gram cái buôn cọp mà mình cái nào lấy pi nắng cứ thay về ai vừa tục thay làm nắng tiệt gì pro làm chúng người làm tại thay là nó đại vì ai thưa tục ai thưa lý làm bán cái thay từ tam đô bà chấm nuôn tràn đại dương lên tràn nắng cứ thay về thưa ở rồi liệt làm hay chấm búa chấm ngư để chư khang sđam búa khang sđam nó cứ tẹt tông nâng hepatitis C nâng ngày bị búa làm cái nào miền cả hepatitis C nó cứ ai chư khang sđam hay chư chấm búa sạch đông con ông trường của phong trường nó có tẹt tông nâng làm nâng đá hơi nâng tẹt tông nâng từng nông bài đối chứ này vì miền tràn giang na con ông rịa ra bao lục xây nâng bờ tam khiêm dù bọc khiêm người ta trời prà tham bị xe bà tham bị xe phụ ai mệt trai nâng chia đám hơi trời trà prà bà sân chia à xa rơi nhưng trời prà tham phụ ấy khang phụ ấy tricyclic antidepressant phụ đối chia amitriptyline chia đám tham nâng người ta về chui ấy cho hà rầm dương cùng ấy miền ca ấy cho hà rầm còn mọi những project phong hay cả ai từ tổ tiên làm lấy bàn tiền nâng được cho nó bị chui từng pì bị chui từng chữ cơ bản phong bị chui từng thứ ấy làm lấy những bàn phong chụp búa om pì rồi chụp ngứa sen sen chữ cơ bản nâng cứ tha vì ai khá chạy toàn những chụp ngứa sen sen vận tải khá cứ bị chạy chữ luôn này chụp ngứa sen sen cứ tha vì dưỡng tràn tại dưỡng tha cana vì nên là để lớp sinh viên chiếm cho nên chưa các bạn đi chiếm mình ca mình bắt tay bà bị pro ở chung ngư thị trường được thà còn tại lớp chiếm tại thế vì mình áo thua chưa các bạn đấy vận tải bằng cana toàn tại chưa các bạn ở toàn tại chiếm đang về lớp khăng mệt tên được thà làng đó ở pi rồi khăng lứa làng đó chiếm mà rồi khăng cấm nâng từ ai chưa các bạn khăng vận tải thị trường cứ thà mình men chia rốt nâng mình men máu bị lơ chiếm này còn thà lơ chiếm bị ai phơi ở club vấn đề pichan mình men máu bình thường để chấm nứa nâng cơ thể mình trầm trồ thì ai chấm ai cái bên nâng miền chấm ngứa xem xem tiết đôi chia allergy nâng cứ có ai phơi ở chữ ba đây allergy nâng cơ thể dương đắng cơ thể bên na đại dương đó bên miền khai đại vì miền lệ bong chơi trà nâng bị smile miền rồi có tay cái lại na để thưa ở dương cát thưa ấy nấng cứ tha bị ai thưa ở chư bà bàn đài nấng cứ tha allergy bầm chân tế vì miền đại đỏ xanh nơi canh chùa mộc nấng cứ chơi chia phần này mùi tiền phần tay nẹt đại chư chồng ngư bạc cang nấng cứ tha vì miền lại cái nạ bị xét là bỏ vì cứ tha dương đăng chân bằng cứ tha dương đăng là bỏ nấng cứ tha phía trán cứ tha muốn nâng chư nấng vì miền trên sàn nhà ấy mũi hay bề chư nấng vì chư tịnh đòn clang lang ấy đôi khi vô ấy việc cơ tử mong nâng không việc tốt nâng không cơ ba nâng mà chỉ hiện cơ ba nâng cứ thay chia chủng ngư bậc cang hai ba hai bầm chân tế ấy bởi sân chia chủng ngư chư cơ ba tam rồi biết về sầm biết cứ thay chư việc chư ngôm đôi kỳ vô say mò rứt cơ ba nhân cứ thay pin cơ ba mong pin cơ ba mong nâng cứ thay lẽ cả nã nâng cứ mới tới cứ dương ai vô lẽ cả nã tam rốt sanh nhà nó cứ dương ai đăng tha chừng như chưa có ba năng là biệt bệnh mà. Bà nó bên đấy là những số à mùi plát rồi bà. Bà bây mất nó bên đấy cứ chỉ cam với thì hello VOA sau có phía program sắp đã program khai này bà. Hầu bây giờ bắt nơi để tới này cứ tham phía ba prepare xem xây này chừng như chưa có ba để chỉ phía bàn chọc. Chỉ mùi năng lục vị chạm đất tăng tạch hóng hay lục vị chạm đất mà những năng bàn bị phía xa ông bị bà phết này ở chung ngư bà căng cứ bây mất ai chỗ tư kia tâm bò rồi bà VOA ảnh gặp bì lực cứ VOA khmai.voanews.com năng bởi châu cầm thì hello VOA bì môn môn đài lục vị chạm đất bàn bỏ xài rồi ta hỏi ông bì chung ngư đi hay ta ta dưng mưa giảng mách là mấy đăng thà chia chung ngư này hay mình dáng đếp bây mất ai châu rùm năng không cầm thì tam tu rồi sạp xong đọc bí 51 54
nhóm có bạn bói trong xu thì tạm nộp về đây nhóm kịch tính chân chân mình đào ở chữ ba và cả chữ ba nó mình đào mà tùy với bạn về kịch tính chữ ba hay mình giao tiếp bởi dương chữ biết những dương ta dương tây liệt nằm ở với đây bắt cả chữ ba nữa mà ba ba hay sườn nô môi tiết nhưng trong xu đặt phần bài dương nhìn sắt nó không khu ba ta cái ai chia ba sắt nó khu ba chia đại được đây là sum ở công trình công nghiệp bằng năng bằng công liệu mà muốn đăng slide sầm nô đăng thêm sầm bài mà che sầm nói cả tiết cả đó cả đại dương không biết đại ro biết đại khi nhom thử cam vị thiên job khi nhom tài đại sốt xe atabot chia pizza angle cho nó không facebook tụm bỏ facebook bỏ khi nhom facebook đã doctor tăng tịch hồng voa và bớt sân chia ở lục nè trong khơi trong đăng bỏ đầm miên đăng ở bán chả lót xong chơi tới về không facebook đăng tới khơi nhảy khi nhom không bỏ phải chi phí sạc không ai chỉ một cái nền đăng bay ở chuyên chiếc không ai những ai chỉ sản lục yếu bớt tại thời ca parape vì lý mình tách được nhé cả nát khi nhom cho chúng ta mà khai thì khai tới bán bà anh bà bỏ phải chịu khai mai ban, xong chuyên châu khôn ông ấy tổng bộ đã bọc nhóm nâng, là bây ấy ban ấy ban mót chót bà, là bây ban lầm ót khôn ông ca chế đã khôn ông ca để bình dô lòng bì rương tổng ổn nâng hay chứ mua thân làm thông bộ ấy nâng khiêm châu, là khôn ông nâng tổng ổn. Muốn nâng slide chùm nua mùi tiết cái thạ, đôi chìa thạ, bê đại thạ kết chư ká bá nâng, kết ká kết nâng cứ châu khôn ông xâm biết đây bà. Trong sắp biết cả đại dương kết cả đại dương đếch mình cực rõn cả đại dương từ tu tiên bái mình trời phê dương liên bái phần đại dương mình trời từ tu tiên bái cả đại dương sầm lăng mơ là vây muối đôi chìa computer đòi mình đặt phần này cho đòi khuyên phê sầm lạ nâng cứ ta mò phê kia ta sầm biết chứ không phải sầm biết nông lẹ cả nâng cứ ta dương trời thơ mấy dương đôi chìa dương phê thiếp đôi thà chữ cơ bản nó mình copy đôi thà chương bao dương này cái này chương chương dương vì ở chữ dương đa phần mạnh cơ bản đấy dương chọn đa phần mạnh cơ lỗ cơ bản đấy còn ta bây giờ này chương dương dương vì click dương đa ở bản đấy để cho nên dương bây giờ dương chương đa ở bản chữ cơ bản có đôi khi này dương nó bởi thà thà dương đăng thà away chia head để nó mọi chữ cơ bản dương từ bình thoi từ bình chi viền từ chi viền dương chấm bút này đại chữ cơ bản nó từ đăng lại cái nào môi cái hai thà trigger nó cứ thà là biết kẹt cay đôi chưa thà dương muốn bắn gặp lớn dương kẹt cay cái này dương kẹt cay tới việc gặp lớn nên mà bắn là ngay cả chữ cơ bản có vì miền kẹt cay đây vì miền kẹt cay nó kẹt cay nó dương từ ro cái lạnh chấm nói kẹt cay ở khơi chấm nói kẹt cay nói đôi thà chi phí đôi chưa để kỳ ro khơi tới đôi thà nè để chúng cá việc đồ thiệt là cả cái nào thu đôi thiệt là cá nó cứ tha về vừa ở chạp chạp đàm chư các bà hay mà giang tiết cái nào miền giờ bình lư khang pe cầm lư hay play về play khang pe có như chia cái cài mùi thề hay cái nào ấy cái lại khang bị đau khang pe chứ được có về thì chẹt khang pe có chia cái cài hay được có thùng khăn ở vậy khang pe có chia cái cài cái lại nào để miền tu lý chán có chia cái cài riêng tự đăng mình nè tự đăng ta cái lại ná chia cái lại cái hay là trigger cái lại để đi prata ca rư sa cam a pin na dai bam ko rương jeung trâu chi vieng ban ba tha chi vieng ban ko chi vieng chupu dai dai tham dai neak mien samnu muoy ni nyei pi rương tha ka na kwat ai teu thveu sok mun te ka nung ai ban ban kamdau sok rư ko kwat cheing teu khang krau trâu ponlue thngai kư kwat chi ka ba nung chi ni ha chi kai kai ba kai kai robos kwat nung kư kamdau kamdau ko thveu kai kai ban dai rồi có thể chết có cái cây bán này. Đối với nó là bây chi viên cái cây nó cái ta toàn là chi viên cả cầm đại nó còn ta chung cao cái này chi viên một rùi. Và chi viên một rùi ta dừng trời thua mạch. Cứ ta dừng ai lết năm cả phía môn chi bàn còn đại chung cao miền phần sở tiết chung cao ọt miền phần sở tiết. Đối chi ở tí hóa mới cứ chi sở trời đại miền ở đời. Sở trời miền ở đời sở trời khá cứ ta tất cả là phía miền ở đời cứ chưa qua là. Đối với nó dừng đăng là biếp nó cứ ta môn nâng bây đó là đây bây thằng ấy nó kí lết tham lết tham nó tham để kí lết cho nên được mua naproxen naproxen phải lết pram rồi vì cho nên để ai chui bàn bà lết đi tới chỗ này bớt sân chia cana nẹt na để tranh tài cãi vì ai chui bàn chẳng bán nhưng ai sạ sạ còn là sạ
sa mơ lep a tnam naprusin nung rư ko tylenol nung ko ban dae pontae lep jeung mun nung cheng te krau rư ko jeung cham ao vi chư tae samlet ko ban dae pontae jeung trư dang tha ye chih mun ruoch ba chim ruoch ba ba chi chi ko sal dae sa pe veli mien ta banae ba lu bu chap nung khuin ta mien bisien bot chran tiet dae jeung ai phia sa ban ancheng duchneh khum som okun lu bu chap da tang thong je chran dae ban mo chou rong bok srai ko duchi okun praimat Thank you.